Maya pagat panapon po. Pangadyan tayong novenang datila para kingindo ni ngalananggang saw. Talakadam. Indo nga lang musing kekakedaralong banadwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyo ning igpampo aning anak ang po aning banal na Espiritu. Amen. Kapatad, anti mo ang anak na ning nuwa na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning etama tampang anak, aduan tamo ing pakalulu at kapatawaraning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod me ang dibinong anak mo. Banat busana kami kapamilataning kamatayana at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mikakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan, king milabas sa panaon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami, karingkeking kapatad, lepas tanganan daka. Mapamakalulungig pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak, king kasalanan mi. Aduan mi, ing pakaluluan mo kami. Mi biyebiyeke sana kapilan man, antimong tunay mong anak katapat. Maria ngalang dungis, talaning munang, me pilibay uwing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro. Ampon paman at bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen maiting, yatong tilpakan mo. Iyachat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pagkaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gama
mo, sanaing kekeng dalong, lawen maiting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamalan na induning alana hanggang saw. Manibat king krus, Jesus binye nakakia kami, ban maging indumi. Ikaing maganak ang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kaya kanganak, ngeni nga duwan mi ing kaya kang kasaupan, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at siyo kapaketi king yato kaluguran na Indo, biryan mong dina kaya kaking kasakitan na ning kaya kang anak. Ulining sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, nampon ka panaligan king lugod ningig pa, tinggap mo ing kayang kaburyan, agyang iya mo atalos. Ikamiman, atin kayang krus ampon kapag subukan, paminsan-minsan may bug na kayang misaldak akapibabatan, lusok ming pakamalan na Indo. Idakya mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami ngalangpat na ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatano nganding panalangin mi, king bagi anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, banadala mi ing krus, anti mo ing divinong anak mo. Saupan mo kayang makatalos, king nino mandara kaya king krus ng Kristo, alang sala ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok pa kamalan na Indo, nangisipan mila rin kekeng pigagab, mo pabustan ning kalingman miing kailangan ding aliwa, maraguling lugod mo ka ring aliwa, saupan mo kami ngayapusan da ka. Kabang manalangin kami para ka rin kekeng kapagnasan, at para ka rin kapagnasan da rin hanggang at syuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikeka kekeng Indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang pong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot. Maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karelo. At ibalik mo king Diyos detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamalan na Indo. Saupan mo kaming manginlag, king kasalanan ang mikawani kaya kami, king igpangatsyo banwa. At king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning manto, ning mapanlualo mong Indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale, induming ngalan hanggang sao, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale, bindisyonan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod Indo, manano na sana ng sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugudla, antimonong makanano ing lugod ng Kristo king banala kapulungan. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos, ibyera sanang parati karela, ing alimbawa ning tunay biye Kristiyano, saupan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dala at igalang, anpon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mo kaya sanang masabal king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungane ning kapayapan ing kaya kaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo, ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao,
ban kanito, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king induning alananggang saw, Santa Maria, Ipanalangin mo kami, Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan, ipanalangin mo kami, kekeng induning alananggang saw, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, mamasa kami keka, malugodayin do, sa upan mo kami, ban magsadya kami antimoy ka, king panyatang ng Kristo. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban mikapnuan kami king banal na Espiritu at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo, karing hanggang tao. malugodayin do, sa upan mo kami, Banal do lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ka. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban maging mamo kamit mapakumbabalob antimoy kaya kang anak Jesus. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban pitakutan ming pangabating naning pamakikaluguran miking Dios kabang kaba, pahuli na ning kasalanan ay emesinisyan. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban natalos mi kinging Dios, magsalita kaya kami, karing mga palyari king biemi aldoldo. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban aldoldo, manalangin kami king mipnong lugod at kapanaligan, lalong lalo na king oras ning tukso. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban natalos mi ing ulaganing pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristio. malugodayin do, sa upan mo kami, Banda guling lugod mi kang Kristo, ampuan ka rin kaparaming tao, kapamilataning marala sa pamakinabang. malugodayin do, sa upan mo kami, Banigalang milaring katawan mi, anting santunganing banalay Espiritu. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban napakilala ming dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obrami, king mipnong sipagan at kalaw sa nalub. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang lina pastangan kaya kami. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban nakilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapaperwisyo karingaliwa. malugodayin do, sa upan mo kami, Banggunyet kami para king matulid a pami palaganap king pibandyanan niting yato. malugodayin do, sa upan mo kami, Banida kemi laringaliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. malugodayin do, sa upan mo kami, Bantanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapatapaman yuyo. malugodayin do, sa upan mo kami, Baning banalay espiritu, tayranet pasik na nga ni Santo Papa Francisco, ding obispo ang ponding pari, ingkya kaming kura paroko yapong may. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban mi pagkaluban kaming dakalobokasyones king pamagpari at biere religyoso. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban nadalami ing beluan at lugod kang Kristo, karetang pamakibalo keya. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban king nano mga tutuklas dat apapalto kaya panding tao, balo ming kilalanan kinging Diyos siyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban king oras ting kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpangatsyo banwa. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban kanita matya kami at syuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo, ampuan ka ring paraming tao. malugodayin do, sa upan mo kami, Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. malugodayin do, sa upan mo kami, Banding kapatad ming mayang unabye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. malugodayin do, sa upan mo kami, Ngeni tahimik tamong manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal na Maria, sa upan mo kami karingkekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan na balayaning Diyos, manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalan hanggang mong sao. Ginoo, binyemi Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami king balang pinandit. Ibiya mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Yanasa,
Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malam. Ipakit me ing anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginong Hesukristo, tunay at yukaking kasantusan-tusan na Eucharistiya, sa sambanda ka, may tulaya ingig pa, king iya ang puanika mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalumukya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king agang dapat ningig pa, para kaya kami. Laus ke sana loob magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingala ng gangig pa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo milasan ng gamitan masalese, ban kapamilatan daguling lugod mi para kaya ko. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tinubod na ka kaya kami, kaya kamaragul diling tandaan ing kayang lugod, ban ikabos na kami, at ing manggang kailelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indo mo, ban maging indo miyang alananggang sao. Manano na sanang digadakalam at inggap mi uli ning kayang pamamilatan, at nang lalo na uli ning pamagnobena mi, di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, anpon king alangang sao, ning malugod ming indo, daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili ke sana king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at banal na Espiritu, miyabiyaing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, ang gaking alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesukristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami ingulaganan ning kainan at kapibabataning tao. Malugod mong pakiramdaman din kaya kaming panalangin para karing masakit. Ipagkalob mo, ing deta sana hanggang ating kapanamdaman paulin ng sakit, akilala king makabilang la karing mepili ayaw san mong nuan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Yanasa, manalangin tamo,
Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubling ng mebye ning bugtong mong anak. Depat mo ing pamanat busking ketawan, king mit mong kapanaligan. Papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandago lalang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi, yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Liguningig pampo ning anak po ning banal na Espiritu. Amen. Siklawod tapo. Orasio Imperata. O mapamakadulu ampon mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamate na karing dakala tao. Aduan mi ngeni kaya ka ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at iyat me kaya kami ing makawulo mong gaman. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula ka ring masakit kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyango nabye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana sa wiling aklis mi keka king kagulangan mi, nunebag kusmo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami.
Maya pagat panapon po karing sabla, idawon tayo po yung kaya katamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayanan ning Maya Papastul, antimurin para king kapasalamatan daring Children of Mary Immaculate, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Gloria Matic, Amelia Cunanan, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Brian and Karen Laksamana king karelang wedding anniversary, Jess and Agnes Sarmiento, kambeda puring karelang pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Ether Monique Celso, Jennifer Martinez, Rosing Yan, Mylene Pring, kambeda puring karelang pamilya. Kapasalamatan na muring Lermaliangco, kapasalamatan para king Aldodang Kebaitan de Maria Manalo at Maria Heidelin David, para king safe travel ng Annalisa Villapando and family, para king quick recovery dari Aldrey Louis Pineda, Leslie Pineda, Fernando Malyari, Carlota Dizon Gugulan. Iulino sana king kayarian ng maligaya ding kapatad tamong mayang unabie, lalong-lalo na para king first death anniversary ng Angelina Gutierrez, para king death anniversary dari Elijah Reyes, Mary Gemily at Arturo Junicio, para king 9 days ng Teresita, para king Kaladwada di Leonor, Noli Sr., Edwin, Virginia, Conrado, Helen, June, Salvador, Lydia, Connie, Mandy, Carmelito, Maricris, Francisca, Joaquina, Rebecca, Arnel, Virginia, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang Kaladwa. Pagmasusyan tayo po ngini ing solemnidad ning Immaculada Concepcion ning Birhen Maria. Anting meto nga balayan malugod kang Maria, makiabeta po king dalit a pamuklat.
king lagyuning ipapuning anak, kampuning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutan ni Kristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala ning Banal na Espiritu, manatiliya kay kayungan. At kaya ka, Antimorin, Kaluguran kong kapatid, kabiyabi tayo pong pagmasusyan iting Banal na Eucharistia, ing solemnidad na ning Immaculada Concepcion, ing indong birhen, mi pangagling alang bakas, kasalanan, ing kayang kalinis-linisan, yang mumunan diling lulanana, ning Ginong Jesus. Itamo amag sadya, king kayang panyatang, makapaglulan niya sana, king malinis, a puso, at pangataw. Batangan pong maging karapat dapat si siyan talapat linisan, di kaya katang pilubluban, at kaya katamo lang tanggapan, di kaya katang pamikasala. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amanwat dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapu ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutamo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa ng katamo, at kimpangapatawa na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing larawa ding Birhen mayayakit ya king Santa Iglesia. I Maria, bika kasalpantayanan niyang sidyaning espiritu mo at metong alugod akapilan man kamalit kasalanan. Uling sininupmeng alang bakas kasalanan, iba't pa kibumuna ng pinandit ning kayang pangakagli. Akit mo sana karing dapat mi dinggulis ning kayang lugod, karing puso mi ing kapagsadyan ning kayang kasalpantayanan. Isadyame misan pa'ing metong ayato para king kekang anak, amabibiyet magari kambemo at ning banal ay espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alanaka. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Kay bat nang menga nadan king tanaman, inaus ne ning Ginong Dios ing lalaki at kitnane. Nuka rin ka. Peki bat na. Dimdamda ka king mulahan, dapot tatakot ko uling lubas ko, inyasi na likot ko. Kanita kitang ning Dios. Ninuwaring sinabi ke kang lubas ka. Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kong kanan mo? Peki bat ning lalaki? Ing babaeng binyemong maging kayabe ko, yang minyeking bunga ning tanaman kanako at pengan ke. Kanita kitang ning Ginong Dios king babae, bakit gewa mo ingantikan yan? Peki bat ning babae, linin lang na ako ning ubingan, inyamengan ko. Kanita nga na ning Ginong Dios, king ubingan. Uli na niting depat mo, miparusan ka. Karing sablang animal, ika mong bukod misumpanganti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilataning kekang atsyan, at alikabok ing kekang kanan kabang mabiye ka. Mikasama kayo ning babae, at ding anak mo, milalaban la. Lasawan dering anak na ing buntok mo, at tuktukan mo naman ding sakong da. Inaus ning Eva ning lalaki ing asawa na, uling ing meging indo ning meto ketawan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Dalitanan niya ing bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Pagkantayang bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng kararaptanan. King sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Pisyag ning ginuing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pe pakilala ng tune. Ing pengako na king balening Israel, nakelingwan. Karela mipnuyang lugod, ampon katapatan. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit daring sablang tao ning yato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka o meto yato. Puriyan ye kang beding dalit, at kulisak ning tula. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Kapatad, pasalamat tamo king Diyos igpaning Ginoo tamong Heso Kristo. Uling pigkaluba na katamong kanwanan, ay bat king banwa, pauli ning kaya katamong pangayagum kang Kristo. At uli nitang pangayagum ta kang Kristo,
Pinili na nakatamo, bayo ya pamela lang ing meto ketawan, ban maging banal tamo at alang kapintasan arapana. Uli ning lugod ning Diyos, telagana na ing maging anak nakatamo, king kapamilatan ng Heso Kristo. Itiyang parasan at kaburian. Purian tayo, uli ning maragul ng ganaka kaya katamo, king kapamilatanan ning kayang pakamalan a anak. At uli ng Kristo, meging balen na kami ning Diyos, adarapat karing sablang bagi, agpangking kayang parasan, inyang pinili na kami, ketapang minunang panahon. Inya, ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng puryan, ing ligaya ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, parangalan tayo po ing mayap a balita. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing Ginoo at tsukeka, nuan ka karing sablang babay. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin, Pamamasa king maya pabalita at pangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Iniyang kanam na ng bulan, Elizabeth, tinubod niya ning Diyos, sing Anghel Gabriel, karin Nazareth. Ing meto nga karing balen na ning Galilea. At inyang balita, para king meto nga babaeng makapangakong kasal, king meto nga lalaking milagyuan, Jose, ay bat king lahi ng Aring David. Maria, ing lagyuna ning babae. Dinatangyak ing anghel at ngana, ing kapayapan manatili keka. Ing Ginoo at tsukeka, at pepanwana na kang emunano. Tutuyang melingas nga sa lubi Maria, uli na niting amanong sinabi na ning anghel, at isip-isipa na nung nano'y kabalduga na niti. Nga nakaya ning anghel. Maria, kamit takutan. Uling meging malam yalugkeka ing Diyos. Milamnan ka at ibait me ing meto ngaya nakalalaki at pamalagwan meng Jesus. Baging marangalya at mayaw siyang anak na ning kakatas-katasan a Diyos. Gawa ning ari ning Ginong Diyos at timoy David na pipumpuna na. Yaing maging ari ding lahi ng Jacob king sablang panahon nating kayariana,
mapupus, kapilan man. Nga nang sinabing Maria king Anghel, makananong mapalyariti, kabang ako, dalaga ko. Peki ba't ding Anghel, datang yakeka, ing banal na Espiritu, aring upaya ng Diyos, nilunga na ka. Uli na niti mayaw siyang anak ng Diyos, ing banal, abibait keka. Lawen me, ing Elizabeth, akamag-anak mo. Sasabihan na rin tao, kingene mga anak. Dapot ngene, kanam na agyamang matuani. Uli nga lang bagi, aena apapalyarian ng Diyos. Alipa na ako ng Ginoo, nga ng Maria, marapat sa kanako, antimo, ing sinabi mo. At likwane ning Anghel. Pakamalan kong kapatid, ning mayap ng balita ni kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap pagpanapon po, kaya kayo ngan, Maya pagat panapon mo naman po. anyang panahon na lapa pong computer, ang pang cellphone, nila pa po pwedeng pamyalungan. Then pong kaidan kumalo rin. Biyaliwang piyalong yung kikatamong gagawan. Atin pong metong piyalong, balo nung baluye pa ini, mas papyalungan de pureng babae, kurang-kurangan ngara. Ita pong atin lang mapila na palapalayok, ne po, at miyayaliwa pong gamit mong kusina, at kaibat magbale-balayan la. Oneng, kurang-kurangan, misan may miyalong kami, dening babae, ilamu halos gagamit, karening gamit kay kurang-kurangan. Anya may sora ko po, kaya may kami, pero kay makatalan ka rin gamit. Sabi ko, kaya kami, ating kayang makanyan, nga ako. Yang gewa ko, pepalwalkongan po rin kay ganaganang mangkok, kaya kami, ne po, kay kusina, at kay ba't, ila pong ginamit mi. Wari mo, kay kurang-kurang, luto-luto ko mo, kunwari. Nanungan yung pikabit-kabit mo, pisamput-samput mo. Di nan meng gabon, di nan meng balas, di nan meng bulong, di nan menong nanungan yung apulot mo. Kay nga mula. At kay ba't mo, kunwari, pinuto-luto mi. Di pang paborito tang gagawan ka rin. Gawa ka mong cake eh. Pero gawayang burak. Ing gabon, di nan men dita ka danom. Kay ba't, tapong mangkok aking kay kusina mi, palubmuhan ka rin. Patang kain mo, itwag may makayan, pak! Nga mo, kalako na ning mangkok. Ating kang instant cake ne po. Nakisaya. May mapamyalungan mila, dening mangkok mi, gewa mila pong kurang-kurangan. Datagya po'y makokyan, ba't ya eskwela, ba't yan tinuro? Akit no rin kaya kaming mangkok, kamulang burak. Anti yun mong ikit, May! Pero Diyos ko, panahin mo na ako, panahin mo na ako, panahin mo na ako, nga na manggigiligit niya kay Juan, po, panahin mo na ako, nga na, kay ba't kitang kakayahan ng panayan mo na ako, nga na, munta ka kini, nga na ka na ako. Lomoreng matuan panayan mo na ako, nga na kay munta ka kini, nga na, ano kasabi, panahin mo na ako, munta ka kini, minta ko, pune po, kalapit ko kayo, po kasi mamarugim ako. Pero naman, mangandot niya. Kindot na po kining makanya, no? At saka po itang malating-malati, itang maputal, gara rin matwa. Ay, Diyos ko, talaga pong penamdaman kasakit ne po. Kay ba't na ako po kinandot, in-explain ng masalisi ka na ako. Ot, gewa mo ito. Burak yan, dinat yan. Bakterya ang pong miyayaliwag germs, ingakwa, tamo kanyan. Balo may yung ginamit mo ngayon. Lululan takin ng kekatang pamangan. Ing sabo nga na, ing ulam, ng kay kentamis mo mamangan nga na, malinis ya dapa iyan. Kay ba't linulan mo yung burak nga nakako? Ayak po kalingwan ta, kamwa ng kamwang imako, nga nang sasabi,
Keng malinis a lulanan, karin may lulan, ing malinis a pamangan. Ngayon nga na, yape kalinis-linis me, ing pamangan, nung ing lulanan mo naman, marinatya, alang kwenta, nepo. Kukwento kay kayo ini, ulingoy ni puwing peka balamo esensya na, ning kekatang kapag masusyan, kanitingal do iti. Ingindong Birhen Maria, bi pangagliyang alang bakas kasalanan. Kaluguran kong kapatid, right from the very beginning, si Diana ning Diyos, ing maging lulanana, ning Ginong Hesu Kristo, alang aliwa, no na ing Birhen Maria. Ini po, ing tabernakulo, lulanane ning Ginong Jesus, king Santissimo Sacramento, nepo, lulanane ning Ginong Jesus. Pero bayo pa mi ka tabernakulo, i Maria yung mumunan diling tabernakulo, uling kenya miglulan ing Dios, king kayang sepupunan. Anya naman, malinis siya at kalinis-linisan niya ing Dios, ing anak ning tao, anya sukat yang maging malinis ing lulanana, yapin po ingindong Birhen. Anya kita pang kabubulan, pangagline pa mong santana, lininis na nangan ing sabla. Bakit? No ka rin ba't yan? No ka rin bating tinat? No ka rin bating kasalanan? Dimdam tayo po king mumunang pamamasa. Inyang ing tao manabuya king pamikasala. Iebam po yadan. Anyang edetikyan ing utos na ning Diyos. Nengan lakit ang bunga ababawal ng tagkilanda ning apong Gino. At kaybat, from then on, dimdam tayo king mumunang pamamasa, dingke kang maging anak at palipi mo, manahanda ingke kang pamikasala. Anyay balang bibait kaluguran kong kapatid, alaya pa mang kewa, pa man biyasang magsalita, pa man mikirot-kirot, aro, atine pungawsan tamong kasalanang mana o original sin. Kasalanang mana, kanino taya mana, kang Eva ampo kang Adan. Anyapin, itamungan migmana kening kasalanan ini, except the Blessed Mother, yapuan niya, uling magmula pakitang kayang pangakagli, in-spare na ni, in-excuse na ni, ni nga pong Gino, leko na nakayiti. At yan, ingke katamo pong maging halimbawa, king Nuana Birhen. Puri na sabihan kasi, wala mo, passivity mo ito passive ya mo, kumikasala nga na. Amikasala mag-umpisa niyang kupupurmeruan. Pero naman, pepanatilya na ning Nuana Birhen, ning kalinisan ay ti. At yung kalinisan na iti, delana ang gana, kitang kapupusana, ning kayang biyeketiyato. At yan yung katamong kikilalanan ngening aldong iti. Ing pusong malinis, ing pangataong malinis, karin niya maglulan ing Diyos. Karin niya manatili ing apong Gino. Anyapin naman nandat mga ditamo, warin sa sabyan tamo, Bapo Maria, mitmuka, king grasya, uli ng kalinisan na tinggap na, maglulan ing grasya kaya, kalinis-linisan, alang bahid, kasalanan. Ing grasya ng Diyos, magkasakit niya pong maglulan keng karinatan, magkasakit niyang maglulan keng mabulok, magkasakit niyang maglulan keng dewakan. Anyapin naman o ining hamon na ning apong Gino, kabangita mo magsadyata mo kaniting panauning adviento, bibaiting Gino, maglulan niya, king balang metong kekatamo. Anyapin sukat tayang isadya, ing sarili tamo, ing pangatao tamo, king kalinisan ay ti. Pulutan tamo, ing halimbawa na ning Nuana Birhen. Balang larawan na ning Birhen, malago. May nakit na ko pong Birhen na masura. Na? Gaya rin sasabyang ko kaya kayo maranas, ware, ning kay keng dalan natin lang palibos sa Birhen, kaya kayo. O ini po nga na, forgive siya, makatapat na ko balikan nga na kaya kayo.
limusan nyo na po yung na birhen. Okay mo po ita. Pero pakalawin niya itsura. Nung medyo duling niya, may akwanan. Nung medyo deformed yung lupa na, may akwanan na po. Uling larawan na din itong birhen, malaguya. O ba't malaguya? Huli na rin borloloy na. Huli na nining masanting ng piblasay ne. Huli na rin alahas sa pengabita mo, makabalag naman, uling yan man talaga magalahas. Deng malasanto. Aya di po. Akit ming legwa na ning indong birhen ketang kalinisan ning Viena. Kasimplian ning Viena. Diya pong seminarista ke po, ating maragula makakabit na karatula kay ni King Pisamban San Fernando, King Cathedral, nga na malagu ing malinis. Malagu ing malinis nga na. Wapi naman, nang kayang yang eya masyadong dakal aka borloloy, pero hakit me malinis ya, o lalagu yan eh po. Ing meto nga babae limbawa, meto nga lalaking kanyaking kasimplian, ang yapang e makayang malagu ang pongpogi, medyo lalagu niya naman, sasanting niya naman, pansinan may bali. Ang yang pangalayang dakal a dekorasyon, ang yang alayang dakal kagabitan, ang yang alayang dakal architectural design, basta malinis yan. Nang sabihan mo, kasanting ning bali, kalaguning bali nga mo, malinis siya kasi eh. It is in the simplicity na nga pong ing legwan lulwal. Potang im tao simpliyam, lulwal. Ing sintingan, lulwal ing legwana. Makanya niya muwaring na Birhen Maria. King kasimplian, akit me ing legwan. Anyapin naman ating kantang sinikat kanita, kanta ng Ariel Rivera. Dahil kaedad ko, balo rin siguro ini nga na, simpleng buhay ay kay ganda. Mayroong ngiti, mayroong saya. Lahat ay di magagawa, lalo na't simple ka. Ingwan na Birhen Maria, Diyos ko, karakal na pudelanan king Viena, pero akabyusa na nga ning sablang iti. Alam pasanangan, ingeganagan nga iti. Bakit? Kasi kitang kayang kasimplian. King pamanatili na, king kalinisan, anyapin naman may kaalpasya, karimyayan iwang hamon na ning biye. Pero, impeka importante, yapin itang akabyusa na at alampasan ing pamikasala. Mi kabahid kasalanan magumpisa pa king kamumulana ning Viena. Ato'y ning panagkat na kekatamo. Nung itamo bilang anak ng Eva at Adan, migmana tamo king kasalanan, may binyag tamo. King binyag, may yosngan itang pamikasala nga ita. At ikapamilataning binyag, i Maria, yay kekatang maging ima, yang maging indu tamo. Malyari tamong makiwagis, king indong birhen, king kayang kalinisan, buong Viena. At kaniting panahon ng Advento, o ining panagkat ng Ginoo kekatamo, king sana maglulan niya ing Diyos, king kapaskuan, malinis niya ing puso tamo, malinis siya ing pangataw tamo. Maglulan niya ing Diyos kekatamo, at ipamaglulan na bikatwan tamo mo naman sana king labis-labis ng grasya. Amen. Talakad tapo ipasyag tayong kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tuto, linalang king banwatiato, at kang Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu, may bait kang Santa Mariang Birhen. Lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete. King katlungaldo sinubliyang mebye, pepaytas siya banwa, makaluklukwa na ning Diyos sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabye ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. timawa net pinili ning Diyos si Birhen Maria karing sablang babay,
paulining kayang kasalpantayanan, ning kayang kapakumbaban at kapanaligan king ding pangako ning Dios matupadla. Pasawb ta kaya at ngatangan pong sumabi, Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Paraking kapulungan ng Diyos, kasumangit ng kasakitan, at mabilis sa pamagbayo king kakatang panahon. Sana may lako pag-asa, nunemit mo yang tiwalang manaya, king panyatang ning ligayang Kristo, nga tamo king induning Gino. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para ka rin Kristiyano, ting sablang bansa, bisan metulangan sana, lalam ni pamagreyna ning kakatang indu, nga tamo king induning Gino. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para ka rin hanggang pengaring babay, ipakit da sana ing maragula lugot, karing karelang anak. Antimo, impepakit ng Maria, kam Jesus, nga tamo king induning Gino. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para ka rin hanggang kainakan adalaga, tanggapan na sana king kainhinan at kalinisan, migit palak o laga, kesa king makayamuyot ng pita ning yato, nga tamo king induning Gino. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para kakatangan, ing lugod ta kang Kristo, di na nakatasanang siganan, ba napakyapusan taya i Maria, ing ganap diling modelo ning kayapan Kristiyano, nga tamo king induning Gino. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Tanggapan ng sana ng Diyos ing kapasalamatan tamungan. Ilino sana, king kayaryan ng maligaya, ring kapatataong mayaw na biye, ipanalangin tala, king Gino. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Ngeni adwan tamo ing salitang kapagnasan. Ginoong Jesus, tao ka king sablang bage, sumali mo king pamikasala. At may ngailangan kang meto nga indong alang bakas kasalanan, ban mituruke ka king makatao ming pamamaralan. Bendisyonan mo ring sablang pengaring babae king karelang pangaindu. Itururo sana ring karelang anak, antimo ng makananong indu mo, at indumi mo naman, tiro na ka, ikang mabibiyat magaring, ang gaman king alananga. Amen.
Manalangin kayo kapatid, bandeting kay katamong daon, matanggap la arapan ng Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapanes saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapurit ikaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang tanggapan may iting darawon ming sakripisyo ning kaligtasan kaniting kafiesta ning alang bakas kasalanan a Birhen Maria. Pepanatilyan meng timawa king pamikasala manibat king mumuna ng pinandit ning kayang pangabait. Sopan mo kami kapamilatan din kayang panalangin at linisan mo kami karing kekeng kasalanan. Itingan puwadwan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natili kay kayo. At kaya ka antimurin, Yat nayo ren pusuyo. makayat nano king gino, Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan na kang parati at numan karinoy pa Dios king alananggat lubos mayupaya. Mo pepa yung tulot bidungisan niya yung Birhen Maria king kasalanan ng adan. Kitmuan me king grasya ban maging induyang karapat dapat para king kekang anak. Kaya peyaninag mo ne ing Santa Iglesia aganap ng esposang Kristo, esposang maslaga-maslag king legwan. Anting Birhen na kalinis-linisan bait ne para kekaming talapangabos, ing kordero nga lang kasalanan na minalako, karing ke kaming kasalanan. Pinili me, karing sablang babay, ban maging talasaw mi king keke ngarapan, at ban maging payalimbawanan mi king kabanalan. Hulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe king alamtok ng dang pamamye kapurian kekay niya ngamingan kakanta. Kapin banal o Ginoo, sibol na kaning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingain king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Iniyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan, ulingiting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo, at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niti, anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan po, ni Kristo dintangya at datangya pa, King Birhen Maria, bibait ya, ni Kristo dintangya at datangya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Kristo dintangya at datangya pa, King Birhen Maria, bibait ya, ni Kristo dintangya at datangya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Iniangin ng kaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu, ing tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming paggamwa mo. Kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginu, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, baniganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papa, i Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasyano ing Obispo emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na, kambening kapanayan ing pangasubling me, lalong-lalo na Jose Ocampo Jr., at ding sablang mayangon na biye, amen nalig king kang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagabwa mo mi, pakaluluan mo kami ngan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambe ning wana Virgen Maria, induling Dios, kambe ng San Jose, ingmal ng esposo, ring wana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon, layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at kaya, o Diyos ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kekay sablang dangalan at ligaya, manggaman kingalanangga. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta po king panalangin at tiro na mismo ning Ginoo. Magkantatangan po. Suli
sa langit ka, alantining pamamatawan ni, galing ikasalakit kami, mga emotipan sa ulking tukso. Nunay kabus mo kami, King Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubig kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi inwa na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, doon ilawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at nagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako, king kasalanan ng yato. Luan laring maiyaos, king apuna ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapo tigkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hangga king biyela na hangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Minsan ang buhay ay isang awit ng gala, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyabang. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi na unos, at kahit anong tindi na dilim, may isang inang nagmamatya, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa atin ang kaloob. Uwi ng mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapaan pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Jesus ka ng diwang banal, tingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Uwi ng mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria. Sa anak mong si Jesus, puso namin ay hahandog. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, tingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Kaya kayo pong kapatadming at tsuking karelang pibale-bale, na yeme katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, paulinaningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo waring at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Siklod tapo. Panalangin kang San Jose, itamungan po, bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria. Kaya ka, ing Diyos penibala ning anak ng bugtong. Kaya ka, Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo, Kristo, mi katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Manalangin kamo. O ipaming malugod, king lugod mo, pinili me ing Birhen Maria, at eme paintulutan mirusingan king kasalanan. Manano na sanang iting sakramento ning lugod, ikapos na kami karingkekeng kasalanan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristo ginumi. Amen. Lukluk ko po sagli. Anya pong Domingong gat panapon,
kaliwa po ya kung migmisa uli na po ning silver anniversary mipin po i Father's Day ning luaw ya kung migpasusi niya po uling kaliwa ya kung misa may kaling niya po yung second collection na niya pin po ngeni manyawad kung pasibahayo kaya kayo para po ka rin kaya katamong seminarista then po kaya katamong second collection mirasla para king vocations fund kasi po bungal niya may kapag second collection in the morning de tangadwa o nang ulin mapin po ni tanggat panapon aliwayak may kapag misa may kalingot niya po yung second collection. O dakal pun dakal salamat kaya kayungan para po kening kaya katamong masabal at malasakit para karing magpari kaya tiking parokya. Talakad tamo po, pangadyan tayong orasyon. Ing anghel ning ginupe pabalwaning Birhen Maria, At kinagliyala ng ning banal espiritu. Bapo Maria mipno kaking grasya ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa namaning bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aniko alipaning Gino, Malyari kabut ka na ako ang tiging kasmong amano. Bapo Maria mipno kaking grasya ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing divino verbo mi katawan niyang tao, At may kisautya kay katamo. Bapo Maria mipno kaking grasya ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuniran, nabang naning tenga ako ng Yeso Kristong ginutam. Manalangin tamo, tapukanan mo sa pong grasya ginuming Diyos ning kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilalaming pamikatawa ng taong Yeso Kristong anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana yung ligay ning pangasubli ng mebye, alang-alang sa puy tiking ginumimuring Heso Kristo. Yanasa. Ligaya king igpampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo'y sa jarang ligaya, iba't yung kamumulan, nginig kapilan man manggamang kinganananga, yanasa. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo'y sa jarang ligaya, iba't yung kamumulan, nginig kapilan man manggamang kinganananga, yanasa. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo'y sa jarang ligaya, iba't yung kamumulan, nginig kapilan man manggamang kinganananga, yanasa. Ing ginuman at tiliya kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poring anak, kaporing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umeta na king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po kaya kayo nga. Maya pabengi po.